Pada masa pertumbuhan, anak-anak kerap mengalami demam atau infeksi saluran pernapasan. Hal ini ditandai dengan gejala panas dan batuk. Lalu, berapa kali demam dan batuk pada anak yang masih dianggap aman dalam 1 tahun? Dikutip dari tribunnews.com, dokter spesialis anak konsultan alergi imunologi, Dr. Molly Dumakori Oktarina, SPSK, menjawab hal tersebut. Dr. Molly mengatakan demam merupakan salah satu gejala umum yang terjadi pada anak. Namun, batasan aman anak mengalami demam dalam 1 tahun adalah 6-8 kali. Dengan catatan, demam tidak berat dan tidak diiringi gejala lain yang mengharuskan dirawat di rumah sakit. Kemudian, 1 kali demam tidak lama atau tidak lebih dari 1 pekan. Hal yang sama berlaku untuk pilek ataupun batuk. Bila demam dan batuk terjadi terus-terusan, maka perlu ditangani dengan serius.